Чӑваш Енре паян кунӗпех ҫил-тӑман алхасать. Тавралӑх ҫӗнӗрен кӑпӑшка юрпа витӗнни пуриншӗн те кӗтменлӗх пулчӗ. Ҫула тухакансемшӗн вара ҫакӑ чӑн-чӑн чӑрмав. Кӗрт хӳсе лартнипе нумай ҫӗрте машинсем чарӑнса ларнӑ. Чылай ҫын ӗҫе юлса ҫитнӗ. Ака уйӑхӗнче пулакан ахӑр ҫанталӑка халӑхра курак ҫил-тӑманӗ теҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра тӑрук сивӗтнипе хӑш-пӗр чӗпӗ пусма ларнӑ кайӑксен ҫӑмартисем шӑнса пӑсӑлаҫҫӗ. Ҫапла ҫанталӑк кураксен шутне те йӗркелет имӗш, ытлашши ӗрчесе каясран чарать-мӗн. Хальлӗхе вара кайӑксенчен ытла ҫынсем шар кураҫҫӗ. Ҫулсене юр хӳсе лартнӑран ҫуллахи кустӑрма ҫине куҫнӑ машинӑсем хӗл тыткӑнне лекрӗҫ. Чылай водитель тимӗр учӗсене кил картинчех лартса хӑварнӑ. Ахаль чухне машинӑпа ҫӳреп, паян автобуспа. Автобуссем те ларнӑ, ҫулӗ ҫук, тасатман. Хӗллехи вӑхӑт таса илтерет. Ӗҫе васкакансем паян ятарласа иртерех ҫула тухнине калаҫҫӗ. Ҫавах та палӑртнӑ ҫӗре пурте вӑхӑтра ҫитеймен. Транспорт йӗркеллӗ ҫӳрейменнине пула ҫынсем ҫуршар сехет чарӑнусенче тӑма лекрӗ теҫҫӗ. Пӗр-пӗр автобуса е троллейбуса кӗтсе илсен те пассажир нумайран транспорт ӑшне вырнаҫайманнисем пулнӑ. Юр ҫунӑ ӗнтӗ кама кулӑ, кама хулӑ темелле. Чӑнах та, паянхи кун ӗҫе те нумайӑшӗ кая юлса ҫитрӗҫ пуль. Эп те ҫав шутах кӗреп ӗнтӗ паллах. Гагарин кӗперӗ патнелле пынӑ чухне пӑхатпӑр та чӳречерен Хӗл Мучи пыра парать. Михӗ йӑтнӑ, вара чӳречесенчен шаккать те ачасене конфетсем парать. Унсӑр пуҫне тата халь эпир хӑвӑрт каяймастпӑр унта, пӗтӗм ҫӗрте пӑкӑсем. Малалла пыратпӑр та пирӗн Хӗл Мучи тата ҫавӑнтах маршрутный таксине юр ӑшӗнчен тӗксе кӑларать. Пробкӑсем пӗтӗм ҫӗре аварисем, машинӑсем ухаймасть. Пурте летний шинӑпа пӗтӗм ҫӗре аварисем, свечка ҫине тухаҫ пурте. Так аран-аран хӗр хушшинче парӑна ӗлкӗртӗм. Пурне те ҫӗнӗ ҫул ячӗпе уже. Ҫавӑн пек самлаппӑр пурне те кулатпӑр ӗнтӗ. А так мӗн тӑван апрель уйӑхӗнче ҫавӑн пек юр ҫуса пани никам та кӗтмен те. Хула урамӗсене тирпейлекенсем паян тул ҫутӑличченех ӗҫе пуҫӑннӑ. Ҫавах та ҫулсем юрпа тулсах пыраҫҫӗ. Шупашкар администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, урамсенче юр тасатакан 97 техника тата 1500 ҫын ӗҫлет. Ку ҫанталӑка кӗтменччӗ ӗнтӗ. Это ку юр пуласса та пӗлмен ӗнтӗ. Паян ирхи улттӑран чупатпӑр ӗнтӗ. Ӑнсӑртран тухрӗ ку ҫанталӑк. Ӗҫлеме пурте тухрӑмӑр ӗнтӗ. Хамӑр бригадӑсемпе пуринпе те. Интернетра халӗ ҫынсем Шупашкар урамӗсене телефонпа ӳкернӗ видео нумай. Васкавлӑ пулӑшу машинисем ҫуртсем патне пыраймаҫҫӗ. Пӗрисем автобус текеҫҫӗ, теприсем юр ӑшӗнчи транспорта тухма пулӑшаҫҫӗ тата ытти те. Ҫил-тӑмана пула аэродромра самолетсем вӑхӑтра рейса тухайман. Вӗренӳ министерствин йышӑнӑвӗпе шкул автобусӗсене ҫӳреме чарнӑ. Вокзалсенче вара 117 рейса урӑх вӑхӑта куҫарнӑ. Хусан, Чулхула, Чӗмпӗр тата Саранска каймалли автобуссене ҫула кӑларман. Апла пулин те тӗп хулара регистрациленӗ аварисем кӑна хӗрӗхе яхӑн пулнӑ. Федеральнӑй трасса ҫинче пирӗн ҫул-йӗр инспекторӗсем ӗҫлеҫҫӗ, дополнительный экипажсем. Пӗтӗмпе 152 ҫын инспекторсем тата 79 патрульный машинӑсем кӑларнӑ. Вӑл пӗрремӗш смена, иккӗмӗш смена дополнительный резервсем эпир хатӗрленӗ. Пӑхсассӑн ӗнтӗ ҫул ҫинче пирӗн йывӑрлӑхсем, дорожный техникӑсем ҫитмест. Ҫул-йӗр инспекторӗсем ҫуран ҫӳрекенсене те асӑрхануллӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх республикӑна йӗпе юр 2 кунлӑх килнӗ, ҫулсем пӑрлак пулаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.